Иисусонь перька пуромкшность кунсоломонзо налогонь каявксонь пурныцятне ды лия пежетев ломантне. Фарисейтне ды койс тонавтыцятне музгордсть. Те ломанесь тейневи ялгакс ды ярснияк пежетевтнень марто. Сестэ Иисус ёвтнесь тенст истямо валвелявкс. Мерьсынек, тынк эйстэ кинь-бути улить сядо ревензэ, ды вейкесь эйстэст ёмась. Мезе карми тееме азорось? Сон кадсынзе 99-тнень ванома таркас ды карми ёмазенть вешнеме се шкас, зярс сонзэ а мусы. Зярдо мусы, сайсы покш кеняркс марто эсензэ лавтовонзо лангс ды кудов самодо мейле тердсынзе весе ялганзо, шабранзо ды мери тенст: Кенярдодо мартон, мон муия ёмазь ревем. Ёвтан тенк, менель лангсояк истя эрси. Тосо, нама, кецить 99 видекойсэ эрицятненень, конатненень келя а эряви эрямонть полавтома. Ансяк седеяк покш кеняркс ули сестэ, зярдо вейке пежетев ломань велявтови Пазонть пелев. Мерьсынек, кодамо-бути авань ульнесть кемень сиянь ярмаконзо. Ды вейкенть эйстэст ёмавтызе. Нать, сон а кирвазти тол, а карми кудонь тенсеме ды вадрясто вешнеме, зярс а мусы. Ды зярдо сон мусы, тердсынзе ава ялганзо, шабра аватнень ды мери тенст: Кенярдодо монь марто. Мон муия ёмазь ярмаком. Мерян тыненк, Пазонь ангелтнэяк истя жо кецить, зярдо велявты Пазонть пелев вейке пежетев ломань. Иисус поладсь: Вейке ломаненть ульнесть кавто цёранзо. Веженесь мерсь тетянстэнь: Тетяй, максык монень кудонь-чинь пельксэм. Тетясь явизе кавтост юткова кудонь-чинь улипаронть. Зярыя чинь ютазь, веженесь цёрась микшнизе эсензэ улипаронь пельксэнть, пурнась-сэрнясь ды тусь васоло масторов. Сон ветясь тосо нулгодькс ломанень эрямо кой, ды секскак ёмавтнизе весе улипаронзо. Ды зярдо сон весе улипаронть нолдызе варма мельга, сась се масторонтень покш вачо чи. Ды цёраськак кармась пек майсеме-пиштеме. Цёрась мольсь се масторонь вейке эрицянтень, ды тона сиведизе сонзэ тувонь ваномо эсензэ паксясо. Сон покш мельспаросо пештявлизе пекензэ тувонь андома кувтёлдо, ансяк сеньгак тензэ кияк эзь максне. Сестэ, эсь эрямонь чарькодезь, цёрась арсезевсь. Зяро сиведезь ломать тетянь кедсэ, ды весе сынь ярсыть кшиде пекень пештемазост. Мон вана тесэ, эль кулан вачодо. Туян тестэ, молян эсень тетянень ды мерян: Тетяй, мон чуман менельсэнть икеле ды тонь икелеяк. Ней мон тонь цёракскак ловомс а маштован. Саемак куш сиведезь ломатнень юткс. Ды сон седе курок тусь эсензэ тетянстэнь. Цёранть васолдо неезь, тетянзо седеесь ризнэзевсь. Тетясь чийсь каршонзо, кутмордызе ды кармась палсемензэ. Цёрась мерсь: Тетяй, мон чуман менельсэнть икеле ды тонь икелеяк. Ней мон тонь цёракскак ловомс а маштован. Тетясь мерсь эсензэ важотненень: Кандодо тей сехте паро оршамо пельть ды оршавтынк сонзэ. Тонгодо суркс сурозонзо ды карсема пельть пильгезэнзэ. Ветядо парсте андозь ваз, печкинк, карматано ярсамо ды весёлгалеме. Эдь те монь цёрась кулокшнось, ней вельмесь. Ёмакшнось ды муевсь. Ды кармасть сынь кецямо ды эрьгелеме. Покш цёразо те шкане ульнесь паксясо. Зярдо сон кармась пачкодеме кудов, марясь седямонь, морамонь ды киштемань вайгельть. Сон тердсь вейке важо ды кевкстизе сонзэ: Те тосо мезе? Тона ёвтась: Тонь ялаксот сась, тетят печкевтсь парсте андозь ваз, эдь цёрась велявтсь тетянстэнь шумбракс. Покш цёрась кежиявтсь ды кудовгак а совиксэль. Сестэ тетязо лиссь ды кармась икелензэ энялдомо. Цёрась мерсь тетянстэнь: Мон, зяро иеть важодян тонеть, теке уре, ды зярдояк вейкеяк меремат трокс эзинь аракшно. Ялатеке, монь туртов тон эзить мере печкемс сеелевкскеяк ялгань марто весёлгалеманть туртов. Зярдо вана сась те тонь цёрась, кона ули-паронзо ёмавтызе-юводизе усксевиця аватнень марто, тон сонензэ печкевтить парсте андозь ваз. Сестэ тетясь мерсь: Цёрам, тон свал монь марто, ды весе мезе ули, те тонь. Ней вана миненек эряви кецямс ды эрьгелемс тенень. Тонь ялаксот кулокшнось, ней вельмесь, ёмакшнось ды муевсь.